iarraidh na seachtain na siúna, garród ó dhaoine. Cé acu is fear a dhéanaí an bart. So, come to go with a CARA dolly for the hour, so it's aggregate spóirt. Been with Jaila le dhaoine tá faoi míchumas go háire. Tá mí den chun takeíocht a thuirt, I suppose, na dhaoine iad féin agus do agraíocht eile bhfuil a géirí, I suppose, ceiriú le cumá. Agus inis nó faoin ócháid mór atá le teacht. Gach bliain agriimiid cógáil mór im leithlia do gachtain atá gobar is spóirt agus go háir is spóirt le dhaoine atá faoi míchumas. Bunaí CARA dem líana hain, so am líana is ócáid is níos mó atá in. Cén cinál cula bhfuil uas le haigh an ócáid seo? Rud ag an deis siimplé tóca ní cha mór an táró fosíú, ní bhíon mór an crackan le feicáil go Beidir buáí suppose clúdathe. Síl siimplítá go ri spread am éí galánta ní man am éí tá ró fosíú rud ag mar sin. Bhí grú go bhd níos fuide go ag an aim sin so sin ag banis Carlam. Sin go hálan agus cá bhór tú an gúna sin? Is le a griforí, so thug mé agus níacha sé. Sin gúna eile bhíarm ag banis mo grifor hain in iarraidh, so... Go hálan, is brala man seacéid a seán na néte. Agus le a griforí sin go má. Níacha sé, grifor eile, so níacha sé... Seo banis eile mo CARA bhílam. Ag an ágad ní cam mór an pátrúnach chuna mé cén sin, agus just bhíar mé a cheannach. Agus an láat an gúna seo? Yes, leat an cén sin. Féachimís, cad atá ag Doireann ina cófra.